أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد المصطفى وعلى آله وصحبه والصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي فضل أوقات رمضان على غيره من الأزمان. Цу Далла хоастам ба-кх, ер Рамазан бутт вайна тӀа хьатӀабена бола, ер Рамазан бутт, парз мархий бутт, кхыча заманашта тӀа укх хенаш хьаеза яьча. وأنزل فيه القرآن هدى وبينات من الهدى والفرقان. Цу мархий бетта чу Къуръан доссадаьча Далла хоастам ба-кх, иштта Къуръан да-кх из адамаш шийца нийсвалар долаш. نحمده سبحانه ونشكره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. Из Даьла, цу Далла, лакха волча Далла хоастам ба-кх вай, цунна хам ба-кх вай. Иштта тешал ду-кх вай, из АллахӀ цаӀ хилар, шийца новкъост воацаш. Иштта из Даьла Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цу Далла лай хилар а, цу Даьла Элча из хилар тешал ду-кх вай. الذي كان يخص رمضان بما لم يخص به غيره من صلاة وتلاوة وصدقة وبر وإحسان. Иштта Даьла Элча ва-кх из, صلى الله عليه وسلم, из мархий бутт кхыболча бетташка хьакъоастабеш хинна вола, сенца къоастабора цо из? Ламазаца а, Къуръан дешарца а, сагӀа даларца а, шийгара наха дика дӀадалийтарца а. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين. ХӀай веза хинна вола Даьла, вазварца къахетам белахь цу Элчанна, صلى الله عليه وسلم, цун дезалашта а, цун асхьабашта а цӀена хинна бола. الذين آثروا رضا الله على شهوات نفوسهم. Уж малаш бар аьнна аьлча, уж нах бар-кх уж, шоай дегӀа безамашта тӀехьа Даьла раьза хилар харжа, шоай дегӀа безамаш дӀадита, Даьла раьза хилар лаха болаш бола. فخرجوا من الدنيا مأجورين وعلى سعيهم مشكورين. ТӀаккха дунен чура дӀаарабаьнна уж, шоашта Дала ял яь болаш, шоай леладаьча хӀаманна Дала хам баь болаш. وسلم تسليما كثيرا. Веза хинна вола Даьла, салам дех-кх Ӏа царна тӀехьа, маьрша белахь уж дунен а, къематден халонех, дуккха а къематди, إلى يوم الدين, къематди хьадаллалца. أما بعد, лакха волча Дала аьннад сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. ХӀай нах, шо кхераш хила шоай Даьлах. Из Даьла ва-кх из, шо хьакхелла вола цхьан дегӀах, Адамах, Даьла салам хилда цунна. وخلق منها زوجها, цу цхьан дегӀах, цу Адамах, цу Адама сесаг Хьаваъ хьакхелла вола. وبث منهما, цу шиннех хьадоаржадаь Дала, رجالا كثيرا ونساء, дуккха маӀа нах а, кхалнах а. واتقوا الله الذي تساءلون به, оаш шоай вӀаший дехар деча хана, цу оаш дехарашка юкъе оттавеш вола АллахӀах кхераш хила шо, والأرحام, гаргалонаш тедарах, гаргалонаш хоадарах лоралуш хила шо. إن الله كان عليكم رقيبا, из лакха вола Даьла оаш хьаяьча Ӏамалга, оаш леладеча хӀаманга хьожаш ва. ثم اعلموا, шоана ха, عباد الله, хӀай Даьла лаьш, إن ربنا سبحانه, из лакха вола вай Даьла, أنعم علينا, вайна тӀехьа цо дика даь хилар, بمواسم الخيرات, дика заманаш, еза заманаш вайна яхкийтарца, وأزمنة لمضاعفة أجور الطاعات, вай хьаеш йолча Ӏамалий йоалаш вайна хьасовъяхар духьа. ومن هذه المواسم الفاضلة, иштта еза йолча цу ханех я-кх شهر رمضان المبارك, беркате хинна бола, е вайна хьатӀабена бола парз мархий бутт. فقد أظلكم, шоана хьатӀабенаб, يا عباد الله, хӀай Даьла лаьш, شهر عظيم, боккха бутт, جعل الله فيه من جلائل الأعمال وفضائل العبادات, лакха вола Дала цу чухь Дала еза Ӏамалаш яь, деза Ӏибадаташ даь. وخصه عن غيره من الشهور, кхыдолча беттех Дала из Рамазан бутт хьакъоастабаь, بكثير, дуккхача хӀамаех, من الخصائص, къаьстта цу бетта чухь мара ца хулаш хӀамаш, والفضل, деза хӀамаш. ТӀаккха цул хьакъехьа аьннад Дала, أستعيذ بالله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Из мархий бутт, иштта бутт ба из, шийна чухь Дала Къуръан доссадаь. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, адама цу Къуръанца нийсдалар долаш. ما أعظم هذا الشهر, ма боккха бутт хиннаб ер Рамазан бутт. وما أعظم منة الله علينا به, из бахьан долаш, из бутт вайна байтар бахьан долаш, Дала вайна даь дика ма доккха да. يزين الله جنته, Дала ший ялсмале хьакийчъю. ويقول, оал Дала: يوشك عبادي الصالحين, цӀена Ӏамал яь болча са лаьш гарга хиннаб-кх, أن يلقوا عنهم المؤونة, царна тӀера халонаш тӀера Ӏояха, дунен чу цар лелайо халонаш царна тӀера Ӏояха, والأذى, царна тӀера зер Ӏодаккха гарга хиннаб уж, Дала дӀадоаккхаргдолаш да-кх царех из. ثم يصيروا إليك, цул тӀехьагӀа ялсмале, кийчъенна, тоаенна ялсмале, цу ялсмале деш къамаьл да из Дала. ثم يصيروا إليك, цул тӀехьагӀа хьога уж берза гарга хиннаб-кх. شهر, бутт ба ер, تصفد فيه الشياطين, шин чухь шайтӀашта Дала гӀабаш тохаш, дӀадаха-хьадаха низ ца кхоачаш цар. وتفتح فيه أبواب الجنة, шин чухь ялсмале наӀараш хьа а елаш, وتغلق فيه أبواب النار, шин чухь жожагӀатен наӀараш дӀа а къовлаш. فيه ليلة القدر, укх мархий бетта чухь Лайлатул-Къадр яха бийса я, هي خير من 1000 شهر, 1000 беттал еза йолаш. من حرم خيرها, цу Лайлатул-Къадра дика шийна хьарам даь вола вола саг, цун дика шийга ца кхаьча вола саг, из бийса дийнарца дете, е цун кӀоало яь дале, فقد حرم الخير كله, массадола дика шийна хьарам даь саг ва из. ومن قامها إيمانا واحتسابا, Даьла духьа цу бийсан Ӏибадат де этта вола вола саг, Даьла духьа этта, этта, цун духьал шийна Дала маьл лургболга хила тийша волаш этта саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀадахача дола къиношта гешт дергда Дала. ولله فيه عتقاء من النار, лакха волча Дала цу мархий бетта чухь жожагӀатенах хьалхабуташ бола нах ба. وذلك في كل ليلة من رمضان, хӀара мархий бетта бийсан чухь да из. ويغفر للصائمين في آخر ليلة منه, цу мархий бетта чухь тӀеххьара бийсан чакхйоалача хана, цу хана цу марха кхаьбача наха гешт ду Дала. وتستغفر الملائكة للصائمين, марха кхаьбача наха гешт дар дех малейкаш, حتى يفطروا, цар марха дасталца. وللصائم دعوة لا ترد, марха кхоабаш волча сага дуӀа да цунна, цунна юхатохаш доацаш Дала, из фу яхар, жоп луш, дуӀайна жоп лу цунна яхар да из. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Цу марха кхаьбача сага багара хьайоагӀаш йола хьаж Далла гарга хоза ма йий из, миск яха хоза хьаж йоагӀача дувфел. ومن صامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Даьла духьа, цун духьал шийна маьл хургболга тийша волаш, из марха кхаьба вола вола саг, хьалха дӀадахача къиношта гешт дергда цунна. ومن قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله, хӀай Даьла леш, هذه, ераш, خصائصه وفضائله. Къаьстта цу мархий бетта цун къаьстта дола дозалаш да ераш. حري بنا أن نستغل أيامه ولياليه. ТӀаккха вайна тӀа тоам болаш да-кх, вайна тоам болаш да-кх чӀоагӀа къахьегар цу деношка, цу бийсанашка а, بل ساعاته ولحظاته, бакъда цу мархий бетта сахьаташка а, миноташ яле, секундаш яле, масса йола ханашка а. ХӀана аьлча ер هبة الله, ер бутт Дала даь совгӀат да, فيه, цу мархий бетта. بماذا نستغله, тӀаккха малагӀа долча хӀаманца къахьегаргда вай, Далла Ӏибадат дарца вай къа ца хьийгача. أيها المسلمون, хӀай бусалба нах, اعلموا, шоаха, أن الله غني عنا وعن أعمالنا. Из лакха волча Даьла вӀаьхий хилар вайга хьашт доацаш, вай Ӏамалех вӀаьхий ва из, вай Ӏамалаш хӀама тоадеш дац цунна, вай Ӏамалаш ца еча хӀама эшалуш дац цун мулке. فهو تعالى الغني عما سواه, масса долча хӀамах вӀаьхий ва из Даьла. Къуръан чу йоах Дала, أستعيذ بالله: يا أيها الناس, хӀай нах, أنتم الفقراء إلى الله, шо Даьлага хьашт долаш да шо, АллахӀага хьашт долаш да шо, والله هو الغني الحميد, вӀаьхий вар, хоастаме вар из АллахӀ ва. ولكنه, хӀаьта, سبحانه, из Даьла, شرع العبادة, из Ӏибадат оттадаьд цо, لمصالحكم, шун хӀама тоадар духьа, أيها المسلمون, хӀай бусалба нах. ومن أعظمها, цо оттадаь долча, доккхагӀа долча хӀамаех да-кх الصيام, марха кхабар. فقد شرعه تربية لأجسامكم, шун дегӀамаш хьакхедар духьа Дала оттадаь да из. وترويضا لها على الصبر, из шун дегӀамаш сабар тӀа дӀадахьар духьа, وتحمل الآلام, халонаш, лазараш, уж дӀадахьар духьа. شرعه تقويما للأخلاق, шун гӀулакхаш нийсдар духьа оттадаьд из Дала, وتهذيبا للنفوس, шун дегӀамаш Ӏомадар духьа, وتعويدا لها, уж дегӀамаш Ӏомадар духьа, على ترك الشهوات, дегӀа безамаш дитара тӀехьа, ومجانبة المنهيات, Дала нахьи даьча хӀамаех лорадар духьа. شرعه, оттадаьд из Дала марха, ليبلوكم, шо зер духьа, أيكم أحسن عملا, шух Ӏамал дика еш вар малагӀа ва хьажа. شرعه, оттадаьд из Дала, وسيلة, Ӏузма доккха дола хотфар долаш, لتقواه, Даьлах кхерара. قال تعالى, лакха волча Дала аьннад: يا أيها الذين، أستعيذ بالله، يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, шоана тӀа марха парз даьд, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабахачарна тӀа парз дара тарра, لعلكم تتقون, йоах тӀехьара Дала аят чакхдоалаш, шо Даьлах кхерар духьа. فاتقوا الله, Даьлах кхераш хила, أيها الناس, хӀай нах, وأدوا فريضة الصيام, ер парз марха дӀале, хьакхоачашде, بإخلاص, цӀена Даьла духьа, وطواعية, Далла мутӀахьа хиларца, Ӏибадат дарца. أدوا هذه الفريضة, ер парз дӀале доагӀача беса, واحفظوها مما يشينها, из марха ийрчадоаккхача хӀамах из марха лораделаш. فالصوم الحقيقي, бокъонца дола марха, ليس بمجرد الإمساك عن الأكل والشرب, цӀена даарах, маларах сацар дац из марха, бокъонца дола марха. ولكن, хӀаьта а, مع ذلك إمساك, цу марха кхабарца даар-маларах юхакхетара тарра, إمساك وكف عن اللغو, маьл ца хулача хӀамах юхакхетар да шоана, والصخب والجدال, гӀар ярахи, довнаш, къовсамаш дарах юхакхетар да шоана. وكف عن الكذب والبهتان, харцо ювцарахи, харцо тӀакхолларахи юхакхетар да шоана. والهمز واللمز, гӀийбати, йоахараши аьла-диттех юхакхетар да шоана. والأيمان الكاذبة, харц дув барах юхакхетар да шоана. إمساك, юхакхетар да шоана из, عن السباب, яппараш ярах, وعن قذف المحصنات, цӀена болаш болча кхалнаха, цар ца даь долаш дола хӀама царна тӀадехкарахи. إمساك, юхакхетар да шоана из, وكف عما لا يحل سماعه, хьахаза хьаьнал доацача хӀамах ладувгӀарах, من لهو, ловзар дале, وغيبة, гӀийбат дале, وغيرهما, кхыдар дале. إمساك, юхакхетар да шоана из, عن إرسال النظر إلى ما يحل, шийна хьаьнал доацача хӀамага бӀарг дӀабахийтарах, бӀарг хьажийтарах. فالصائم, марха кхоабаш ва хьакъикъатах бокъонца малув аьлча, من خاف الله, Даьлах кхийра ва, في عينيه, ший шин бӀаргаца. ولم ينظر بهما, цу ший шин бӀаргаца ца хьажар ва, نظرة محرمة, Дала хьарам даь хьажар. واتقى ربه, ший Даьлах кхийрар ва, في لسانه, ший меттагахь. فكف, ший мотт юхатехар ва, عن كل قول محرم, Дала хьарам даьча дешах. وخشيه, Даьлах кхийрар ва, في أذنيه, ший шин лергаца бахьан долаш. فلم يسمع بهما, цу шин лергаца ла а ца дийгӀа, цу шин лергаца ше хьа а ца хазийта, منكرا, ийрча долаш дола хӀама. وخشيه, Даьлах кхийрар ва, في يديه, ший ши кулгагахь, فمنعهما, ший ши кулг юхатеха, من سرقة, хӀама лочкъадара, وغصب, низагӀа хӀама даккхара, وغش, саг Ӏехавара, وإيذاء, сага зе дара. وخشيه, цу Даьлах кхийрар ва, في رجليه, ший шин когагахь, فلم يمش بهما إلى حرام, цу ший шин когаца хьарам хӀаман ца а ваха. وخشيه, кхийрар ва из цу Даьлах, في قلبه, ший дегагахь, فطهره, ший дог дӀацӀендаь, من الحقد, хьагӀах, والغل, моастагӀалах, والحسد, хьагӀ наха, والبغضاء, эгӀазлонах а. قال جابر, Джабира дийцад, Даьла Элчан асхьабех вар, رضي الله عنه: إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الكذب والمحارم. Ӏа марха кхоабача хана хьа лергаш, хьа бӀаргаш, шун метташ а хала да, харц хӀамах, хьарам даьча хӀамах марха кхоабар, уж а хала да, цу хӀамах юхакхийта хала да яхар да из. ودع أذى الجار, лоалахочоа зе дара юхакхета, зе дар дита. وليكن عليك سكينة ووقار, хьона тӀехьа тем хилба, сиха воацаш хила хьо. ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء, Ӏа марха кхоабаш дола ди, Ӏа марха ца кхоабаш ди цхьатарра ма делахь, къоастам белахь. أيها الناس, хӀай нах, احذروا, лоралуш хила, من التفريط, кӀоадало яра, في هذا الشهر العظيم, укх боккхача бетта чу. فأيامه, цун денош, معدودة, дагардаь да шоана, وساعاته, цун сахьаташ, محدودة, шоай доазол теха да шоана. ولا تكن, хьо ма хилалахь, من أولئك الذين, цу нахах, جعلوا رمضان, мархий бутт баь, موسما للهو والعصيان, Далла Ӏаьсий хилара, ловзара баь из мархий бутт. احذروا, лоралелаш, من الغفلة, гӀапил хиларах, والإعراض, дӀадерзаданах, عن الرحمات, Даьла къахетамах, Дала гучадоахаш дола укх бетта чу, والنفحات الإلهية, Даьла хинна дола совгӀатах дӀадийрзачарех ма хилалаш. قال تعالى, Дала аьннад, أستعيذ بالله: ومن أعرض عن ذكري, са хьехамах, са Къуръан аятах дӀа ца эцаш, дӀавийрза волаш вола саг, فإن له, цунна, معيشة ضنكا, къе хинна дола вахар хургда цунна, ونحشره, воалавергва оаха из, يوم القيامة, къематдийнахьа, أعمى, бӀарг ца дайна волаш, бӀарза волаш. قال, аргда цо тӀаккха цу бӀарза волаш воалаваьча саго цу къематдийнахьа: رب, хӀай са Даьла, لم حشرتني أعمى, бӀарза волаш хӀана воалаваьв Ӏа со, وقد كنت بصيرا, дунен чу волаш гуш ма варий со, аьнна. قال, Дала аргда цунна тӀаккха: كذلك, иштта-кх, хьажал, أتتك آياتنا, тха аяташ, тха хьехамаш, тха белгалонаш даьхкадар хьога. فنسيتها, уж дитадар Ӏа Ӏамал ца еш, къоабал ца деш. وكذلك, иштта, اليوم, тахан, تنسى, Ӏазап чу хьо витаргва хьо, аргда цунга Дала, лорадолда вай. ТӀаккха, فكم تتألم النفوس المؤمنة, иман дилла дегӀамашта мел лазар хул, وتتقطع حسرة, мел гӀайгӀа хул иман диллача дегӀамашта тӀа, على ما تراه, царна гуш долча хӀаманах, من شباب المسلمين, бусалба наьха кегийча нахах, الذين, уж ба-кх уж, اجتمعوا, гулбенна, على اللهو, ловзан тӀа цу мархий бетта чу, وقتل الأوقات, ханаш йоаергахьа, في ليالي رمضان الفاضلة, беза Рамазан бетта чу бийсанаш йоаергахьа, хьарам хӀамашта тӀа. كم من المحرمات, мел хьарам хӀамаш да, لله, Дала хьарам даьр, تنتهك, шоай лерхӀам боабеш, ومعاصي, мел Ӏаьса хӀамаш да, يجاهر بها, гучахьа деш, في ليالي رمضان, мархий бетта чу, المباركة, беркат хинна дола. والله, Даьла, المستعان, шийгара гӀо лохар ва-кх. فيا خسارة المفرطين, кӀоадалуш нах ма хӀалак хиннаб. ويا ندامتهم, ма нехке бовргба уж. يوم وقوفهم, уж сайцача дийнахьа, بين يدي رب العالمين, Ӏаламаш кхелла кхоачаш волча Далла хьалхашка. عند سؤاله لهم, цу Дала царга хаьттача хана, أستعيذ بالله, ماذا أجبتم المرسلين, аз бахкийта бола элчарчашта фу, сенца, малагӀча хӀаманца жоп делар оаш, аьнна. فاجتهدوا, къахьега оаш, хӀай иман дилла нах, في اغتنام أيام العمر ولياليه, оаш йоккхалу дунен чу хай, цу хана деной, лелой, деношка, бийсанашка дика хӀамаш хьадарца. عباد الله, хӀай Даьла лаьш, اتقوا الله, Даьлах кхераш хила, وتزودوا في هذه الحياة, укх шоай дийна хилар чухьа шоашта кхача лацалаш, кхача кийчбелаш. فكم في المقابر من أناس صاموا معنا رمضان في أعوام ماضية وهم الآن تحت الثرى رهناء الأعمال. ТӀаккха, масса нах ба дӀадахача шерашка вайца марха кхаьба, тахан уж лаьттан кӀал байна дӀабехка боахкаш, шоай хьаяь йола Ӏамал ланкар бахка болаш. واحمدوا الله, Далла хоастам беза оаш, أن أمهلكم, шоана цо ха ялара, لتدركوا هذا الموسم العظيم, укх мархий бетта шо дӀакхелара цо. فاستعدوا له, укх мархий бетта кийчле, بالتوبة النصوح, цӀена тоба дарца, къа долча хӀамах кхы юхаверзаргва оаш, والنية الصادقة, цӀена нийтаца, على استغلاله واغتنامه بالأعمال الصالحة, цӀена Ӏамалаш хьаяра тӀа. ومن هذه الأعمال, укх Ӏамалех, الصيام, марха кхабар да-кх укх бетта чу. قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: كل عمل ابن آدم له، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. ХӀара Адама воӀо хьаеш йола Ӏамал, цунна шийна цо хьадаьр цхьа дика духьал Дала 10 дика яздеш, шийна ловчоа 700 дакъа кхаччалца из дикаш совдоахаш. يقول الله عز وجل, Дала йоах: إلا الصيام, марха мел доацар, فإنه لي, из марха сона кхоабаш да, са духьа кхоабаш да, وأنا أجزي به, цу мархас духьал бекхам аз айса бергба, цун бекхам бар е малейкага дӀадулларгдац аз, е цхьан пайхамарга дӀадулларгдац аз. ومنها القيام, вай хьалха белгалдара тӀехьа, дара тара, цу мархий бетта чухьа Далла деш дола Ӏибадатца дӀаоттар да. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من قام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Даьла духьа, цун ший маьл хуларга тийша волаш, цу мархий бетта чу Ӏибадата этта вола саг хьалха дӀадахача къиношта гешт дергда цунна, аьнна. فاحرص, хьо сутара хила, على صلاة التراويح, таравихь ламазаца, مع الإمام, имамаца цхьана. فقد قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад хьона, صلى الله عليه وسلم: من قام مع إمامه, цу имамаца этта волаш вола саг, حتى ينصرف, из имам дӀавахалца, كتب له قيام ليلة, бӀарчча цхьа бийса Далла гӀулакх деш яьккха аьнна дӀаяздергда цунна. وكان السلف, хьалха дӀабаха дика нах, يعتمدون على العصي, Ӏаьсашта тӀа ӀотӀатовжаш бар шоашта латта ца могача хана, من طول القيام, сов дукха ура латтара. وما كانوا ينصرفون إلا عند الفجر, Ӏуйре хьакхеча хана мара дӀаболхаш бацар. ومنها, цу езача Ӏамалех укх бетта чу, الصدقة, сагӀа да. فقد قال صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: أفضل الصدقة صدقة في رمضان, деза дола сагӀа мархий бетта чу луш сагӀа да, аьнна. ومن الصدقة, сагӀанах, إطعام الطعام, наха даа хӀама дуадар да. فقد جاء في الحديث, хьадиса чу денад-кх: أيما مؤمن, моллагӀа хинна вола, иман дилла саг, أطعم مؤمنا, бусалба сага хӀама дуадаь вола саг, على جوع, из маца волча хана, أطعمه الله, Дала цунна дуадергда, من ثمار الجنة, ялсмален сомаш. ومن سقى مؤمنا, иман дилла сага хий молдаь вола саг, على ظمأ, из хьогвеннача хана, سقاه الله, Дала молдергда цунна, من الرحيق المختوم, рахьикъул махтум яха ялсмален чура малар. ومن الصدقة, иштта цу вай сагӀах да-кх, تفطير الصائمين, марха кхоабаш болча наха марха дастийтар чубийха. ومن فطر صائما, марха кхаьба волча сагага марха дастийта вола саг, كان له, цунна хургда, مثل أجره, цу марха кхаьбачун хулаш йола ял, غير أن ينقص من أجر الصائم شيء, марха кхаьбачун ялах хӀама эшаш доацаш. ومن الأعمال, Ӏамалех я-кх укх бетта чу еча, الاجتهاد, къахьегар, في قراءة القرآن, Къуръан дешаргахьа, فأكثروا, оаш дукха де, من قراءته, из дешара, بتدبر, уйла ярца, وخشوع, Даьлах кхерарца. وقد كان الشافعي, вай имам мазхӀаба да ШафиӀи, Даьла раьза хилва цунна, из хиннав, في رمضان 60 ختمة, мархий бетта чухь 70-за Къуръан дийша чакхдоаккхаш. وعمرة في رمضان, мархий бетта чухь деш дола Ӏумрат, تعدل, из нийса да, حجة, хьажол дара, مع الرسول, Даьла Элчанца цхьана, صلى الله عليه وسلم. وأكثروا, оаш дукха де, من الاستغفار, гешт дар дехара, والدعاء, дуӀа дара, خاصة عند الإفطار, къаьстта марха доастача хана, وفي الثلث الأخير من الليل, бийсан тӀехьарча кхоалагӀча дакъа чухь. ومن الأعمال, Ӏамалех да-кх укх бетта чухь еш, الاعتكاف, иӀтикаф дехкар, Ӏибадат де нигат дар маьждига чувахаш. في العشر الأواخر, тӀехьарча 10 бийсанна, من رمضان, мархий бетта, تحريا, лахара духьа, لليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса. Цу чу вагӀа ва маьждига чу иӀтикаф даь вола саг, قد حبس نفسه, ший дегӀ соцадаь лаьца ва из, على طاعة الله, Далла мутӀахьа хилара тӀа, وذكره, из хьоахавара тӀа. وقطع عن نفسه, ший дегӀах дӀахоадаь ва из, كل شاغل, хӀара из мошхал веш дола хӀама. فما بقي, диса ма дац, سوى الله, из АллахӀ воацар цунна, وما يرضيه, из Даьла раьза веш дола хӀама мара. ومن الأعمال, Ӏамалех да-кх, الدعاء, дуӀа дар, خاصة, къаьстта, في هذه الأيام الحرجة, къаьстта укх халача деношта, бусалба наха хала денош да ераш, тахан дунен чухь бусалба наха тӀехьа латташ йола халонаш гуш я-кх вайна, царна деш латташ дола низаш бӀаргагуш да-кх вайна, цудухьа царна тӀехьа сагото, хало дӀаайъар деха деза, хӀана аьлча мархий бетта чухь Дала вай тхьовра хьабелгалдара тара, дуӀайна жоп лу. Цудухьа فعلى المسلم, бусалба сага тӀехьа да-кх, أن يكثر, дукха дар цо, الدعاء, дуӀа дар, وأن يلح على ربه, ший Даьлага дуккха чӀоагӀа дехар да цо, ويتحين مواطن وأوقات الإجابة, жоп луш йола ха, уж тахкари, уж лехаш хилари цунна тӀехьа да-кх. وتأمل, Ӏа уйла елахь, хӀай воша, ذكر الله, Дала хьоахадар, عز وجل, للدعاء, дуӀа, في وسط آيات الصوم, ер марха кхабара аяташ ше хьоахадаьча метте цу юкъе из дуӀа хьоахадаьд Дала. وهو قوله تعالى, лакха волча Даьла дош да-кх из, أستعيذ بالله: وإذا سألك عبادي عني, са лаьшка хьога хоаттаяхь, гарга ва из Даьла, гаьна ва из Даьла аьнна цар хоаттаяхь, Ӏа дӀаала царга: فإني, со, قريب, гарга ва аьле алахь, أجيب دعوة الداع إذا دعان, из ше кхайкача хана, цо шийга дийхача хана, дехаш волча сага дуӀайна жоп луш ва аьле алахь. عباد الله, хӀай Даьла лаьш, هذه, ераш, بعض, цхьадараш да, من الأعمال, Ӏамалех, التي تستغل بها أوقات رمضان, укх мархий бетта чухь ше къахьега дезаш йола ханах. وعليكم, шоана тӀехьа да, بالصبر, сабарца хилар, والجد, къахьегарца. وتذكروا, шоана хьадагадоха деза, أن الدنيا, дуне, дунен чу йоаккхаш йола ха, أيام معدودة, дагардаь денош хилар, وأنفاس محدودة, дагардаь, шийна доазув даь са дахар хилар. ولا يدرى, ховш дац, متى الرحيل, дунен чура дӀа маца ваха веза. فاستعدوا, кечле шо, يا عباد الله, хӀай Даьла лаьш, وتزودوا, шоашта кхача лацалаш, шоашта кхача эцалаш, ما دام في العمر فسحة, шун хана чухь шоана паргӀато мел я. وعش يومك, хьай ди вахаш дӀадаккхалахь, ولا يطل أملك, хьай уйла гаьна ма кховдалахь, فإن الموت, бокъонца валар, يأتي على غرة, цӀаьхха хьо Ӏехавеннача хана доагӀа хьона. فاعمل, Ӏа Ӏамал хьаелахь, ما يجلب لك في ذلك اليوم المسرة, хьона المسرة, хьо гӀадвигар хьона тӀадахьаш дола, цу дийнахьа хьона гӀадвигар тӀадахьаш дола хӀама дий, из хӀама хьадеш хилалахь, цу ден чу. وتذكر, Ӏа хьайна дагалаттаделахь, بأن التعب والنصب, кӀаьдвалар, يزول, дӀадоалаш хилар, ويثبت عند الله سبحانه وتعالى الأجر, лакха волча Далла гарга, цу Ӏа къахьегарах хьайна йоал соцаргйолга хилар, из дагадовлахь. وشهر رمضان, ер мархий бутт, يا إخواني, хӀай вежарий, هو شهر, бутт ба из, طهارة الأجساد من الذنوب طهارة كاملة, дегӀамаш къинойх цӀенде дезаш бола бутт ба из, кхоачаш цӀендар ха. وهو شهر الخير, дикан бутт ба из, والغفران, гешт даран бутт ба из, والامتنان من الله, Дала дика деш дола бутт ба ер. وهو شهر, бутт ба хьона ер, إعانة الفقراء, мискача наха, къеча наха гӀо деш бола, وإكرام الضيف, хьаьшана лерхӀам бара. وشهر, бутт ба хьона, تفتح فيه أبواب الجنات, ялсмале беш наӀараш шийна чу хьаелаш дола, وتغلق أبواب النيران, жожагӀатен наӀараш шийна чу дӀакъовлаш дола, وتسلسل فيه الشياطين, шайтӀашта шийна чу гӀабаш тохаш дола. وهو شهر الأمن, тешама бутт ба хьона из, والإيمان, имана бутт ба хьона из, وقراءة القرآن, Къуръан дешара бутт ба хьона. تضاء فيه مساجد الرحمن, цу мархий бетта чухь Даьла маьждигаш сердалонах лепаш долаш. ويكرم فيه, цу бутта чухь лерхӀам беш шийна ابن السبيل, наькъа волча сага. ويعطف فيه, цу бетта чухь къахетаме хулаш, على المريض, цамогаш волча сага тӀа. ХӀай вежарий, الأحباب، عندما يحل علينا شهر رمضان المعظم, ер мархий бутт вайна тӀа хьахиннаб, يجب عليكم, шоана тӀа важиб да, أن تصوموا جوارحكم, шоай маьженашта марха кхабийтар, иштта عن الذنوب, къинойх, къинош шоайга ца легатар, والخطايا, гӀалатонах, كما تصوم بطونكم, шун керамаш марха кхабара тара, عن الطعام, дуача хӀамах. ويجب عليكم, шоана тӀа важиб да, كما تفطرون, оаш марха дарастара тара, عند الليل, бийса хьаенача хана, بتناول الطعام, даа хӀама даарца, шоана тӀа важиб долаш да, أن تشكروا نعمة الله عليكم, Дала шоана тӀа даьнна дола ниӀмата хам бар. وكذلك, иштта يجب عليكم, шоана тӀа важиб да, أن تقوموا ليله, цу мархий бетта бийсан чухь дӀаоттар, مصلين, ламаз деш хиннача хьале, كما تقضون نهاره صائمين, из ди марха кхоабар оаш даккхара тара. عباد الله, хӀай Даьла лай, اغتنموا هذا الشهر, ер бутт шоашта лаца оаш, فهو شهر عند الله عظيم, Далла гарга беза боккха бутт ба шоана. ووعد الله, Дала чӀоагӀо яьй шоана, فيه, цу бетта чухь, عباده, ший лаьшта, بالجزاء العظيم, боккха бола бекхамца, ووعدهم, чӀоагӀо яьй царна Дала, بمغفرة الذنوب, къинош гешт дарца, والعتق من النار, жожагӀатенах хьалхавитарца. ولا يفهمن أحد, цхьанне кхета ма долда, أن الصيام, марха кхабар, مجرد امتناع الإنسان عن الأكل والشرب, цӀена адам даарах-маларах юхакхетар да аьнна. بل, бакъда, عليه, цунна тӀа, أن يعلم, хар да, بوجوب صيام عينيه ولسانه وسمعه ويديه ورجليه وسائر جوارحه, ший дегӀа массайола маьженаш марха кхаба дезар хилар, массайола маьженаш воча хӀамах юхатоха езар хилар. وعليك, хьона тӀа да хьона, أن تعلم, хьона хар, أن صيام العينين, шин бӀарга марха кхабар, هو أن لا تنظر بهما إلى حرام, цу шин бӀаргаца хьо хьарам хӀамага ца хьажар да хьона. وأن لا تنظر, хьо ца хьажар да хьона, إلى مسلم, бусалба сагага, أو مسلمة, е бусалба кхалсагага, بعين الكبر, курал еш, والاحتقار, уж кӀезига хеташ, أو التهديد, е царна кхерам беш. وصوم اللسان, моттига марха кхабар фу да аьлча, هو أن تمتنع عن الكذب, харцлера, оапаш бувцара хьо юхакхетар да хьона, واللغو, маьл ца хулача хӀамах юхакхетар да хьона, وأن تتجنب الغيبة والنميمة, мотт беттарах, гӀийбат дарах лоравалар да хьона, وفحش القول, ийрча дешах лоравалар да хьона. وصيام السمع, лергаш марха кхабар, هو أن لا تستعمله في سماع السوء, во хӀама хьа ца хазийтара, цу лергашта во хӀама хьа ца хазийтар да хьона. Укх мархий бетта чухь вай де дезар, дита дезаш дола хӀама, цхьадола хӀамаш мара дац вай белгалдаьр. Вайна телевидене укх мархий бетта чухь хьалха леладаьд, хӀанз а телевидене, маьждигашка вай хьаде дезаш дола хӀамаш, вай дита дезаш дола хӀамаш дукха да, уж вайна Дала аьннадале белгалдергда. ТӀаккха лакха волча Дала ший раьза ма варра, е мархий бетта, укх мархий бетта лерхӀам бе, кхаба беза ер кхаба а, ший раьза волча тайпара укх бетта чухь Ӏибадат де а Дала товфикъ лолда вайна, Дала барт цхьа болба вай. هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Салам хьо хилда тха элча Мухьаммад.